Pini neli ebang aphan man kachepi mate body respect aputhaksi lam thanpon ikpo. Methang abang aphan man kachepi lake isi kenangsot asai lo. English pen kipu do, "Your body is your temple." Lake nanglibang henlo kardom ahem pu. Ebang aphan man kachepi puke ladak kethe kebi, alir, ok pran angthek chepupe pin pen kachinghon kacheraikom thek henlo. Ebang kemesenji aphan kenangsot vitamins kedo ason kecho, kesang apor lapen kereng mesen aling kachetevar, kedo kedam mesen, ning arongchen pen aduk pavedet nangji. Tangte kosonsi ebang aphan man kachepipo? Kesang lapen mek kejang apor kipi. Kesang ke kelak kali, lake kenangsot. Jo pangthang kesang punon, anerlo kesang mate minute 10 vet le dothing tame, nanglibang aphan kesang apor pilote kai ajakong chelongji. Nanglibang aphan man kipi ke pasang nangji pu apor chechini ta kalanglo. Apor ateng pen mek jang nangji. Nangli jongsi apor ateng pen mek jangje lapen nanglibang aphan kenangji apor ateng pasang longle pulote, nangli ok kerengno dokokji. Kematha kesung pen un-an ke chepahelo nangji. Nangli jongsi kematha kesung matha-i do pulote, choklem chodam along katora dopo lapen apor ateng pen kecho kejun, kesang thekthe ajok nanglibang aphan panhok thekji. Kangkrang chechini nangji. Tongte pin pensi chopejo nangji. Kecho ason cho un-an lapen ingkrang chitsi chochot nangji. Abat kecho abe chebibedet nangji. Nanglipok kangkrang pen abat cholote nanglibang kethe lapen alin sitame arta pen chetontesi batpo. Apor ateng pensi an cho nangji. Kangchir kachekhang pen epok aphan aduk pi nangne. Kaike amat ok kecho, jasemet habit a-ok kecho pajum nangji. Kedok kethu ason kecho pajum nangji. E-ok phalangno thek raki ahormu rimdundedet nangji. Ebang cheparjangvetji aphan adap keng kedam, kekat, kepathu lapen ason son exercise klemver nangji. Hemkom hemrai kepangthir asai ta klem me. Nanglibang anut kaprek abangphu pen pangbar damdedetsi keme. Bang kecho, kedo kethak kacheprek, kebi kethe arokom chinidun-et-e. Nanglibang ke nangli methangsi chechinilo. Ahut pen nanglibang aphan chero nangji. Ebang aphan man kipi aro lake kenangsot ason kipi. Kesang apor kachepi, lang kejun abe kanghoi lapen kecho kepajum pen kachekhang aphante apor ateng pen kenangsot ason kecho pen jakong pachelong nangji. Bang keparjang. Nanglibang aphan ason son paklemvoi, kereng mesen asai paklemsi kecholok pen aduk padodedetsi keme. Kachingthang pen chethikvet ape kirim. Design keme langlera nangbang pen kopi ape ari apindeng kachingthangsi kachelon lapen kedo mesen ma lasi chingthang nangji. Kedamtang lapen mo kevangji arni aphan chethikji mene pu abang kalidet nangji. Genetic kacheprek ajok hok nangji. Abangphutin abang sitame genetic ajok kethe, kebi, keding kethi isivet kali. Laso alamthe chinisi ning bibedet nangji. Amutpi alam ke nangli jongsi non pariso ako pen mena abang chelana pamelote nangli kai achethe nangdingdunpo lapen kaprek kaprek keso sitame nangjumdunpo. Lapu-ansi pini neli ebang aphan man kachepi alamthe kethan pajut pon iklo. Kardom.